Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis en Artikel op rtl.lu un, Kulturnews vum 25. Mee 2021, hei gesitt der den Datum. Den Titel ass Drogentest bei ESC-Gewënner ass negativ ausgefall. Voilà. ESC, dat ass de Eurovision Song Contest, dee war zu Rotterdam. fir d'Joer 2021. An hei sinn déi 4 Leit, déi gewonnen hunn. Felicitatioun! An da steet hei, Kuerz no der Victoire vun der italienescher Band gouf an de soziale Medien doriwwer spekuléiert, ob de Sänger wärend der Show Kokain konsuméiert huet. An engem Video war nämlech ze gesinn, wéi hie wärend dem Evenement iwwert engem Dësch houng. Houng, dat ass den Imparfait vum Verb hänken. Être pendu au-dessus d'une table, accroché au-dessus d'une table. A Wierklechkeet hätt hien awer kee Kokain geholl, mee sech gepéckt. Sech bécken, se pencher. Well dem Gittarist e Glas erofgefall wier, huet den Damiano David erkläert. Ah sou, donc c'est un verre qui est tombé par terre, c'est pour ça qu'il s'est penché au-dessus de la table. Doropshin hat d'European Broadcasting Union ugekënnegt, datt de Sänger fräiwëlleg en Drogentest maache géing. E Méindeg gouf dunn d'Resultat public gemaach, Negativ! Hien hätt keng Droge konsuméiert, huet d'EBU, de Veranstalter vum Eurovision Song Contest, confirméiert. Qu'il avait pas consommé de drogue. Uff. Mat hirem Lidd. Zitti e buoni huet d'Glamrock-Band e Samschdeg den Owend knapp viru Frankräich an der Schwäiz gewonnen. Viru Frankräich an der Schwäiz gewonnen. Ah, dat ass interessant. Do hat ech gemengt, et wär, si hätten an der Schwäiz géint Frankräich gewonnen, mee et ass, si hu viru Frankräich a virun der Schwäiz gewonnen. Schwäiz gouf also. Déi drëtt, jo, do ass dann dat Lidd. An da kënnt och vläicht eng US-amerikanesch Versioun vum Eurovision Song Contest. Interessant, jo. Bon, voilà, dat waren dann d'Nouvellen aus der Welt vum Showbusiness. Ganz interessant. An ass den Numm vum Grupp Maneskin, Maneskin, whatever. An dat war et och schon nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.